Iyo, makan. Alhamdulillah, sehat. Masih. Bao oto gadang. Masih Padang. Keliling Sumatera. Alun lai, dari pagi dia. Ko baru makan nah. Tadi nganyie di apo ni? Di taplau. Taragak nganyie kan, bae nganyie taplau lu. Nganyie tu lai tahu bahaso tu. Manciang, manciang. Kalua bahaso pasisia. Pak RT. Pak RT tu lah jauah ni, yo. Nyo lapor kini yo, Pak RT tu. Sajak basajak lah tahu yo, Pak. Iyo, yo, tahu lah deh. Terakhir yo mantan Pak RT ka Dharmasraya itu terakhir yo. Ka Sijunjuang. Sudah tu ndak ado lai. Manelpon ndak Pak RT lai. Sampai kini yo. Ha, Bang Tabuak. Bang Buak. Kurok patang baa lah sehat. Ubek kurok tu lo. Oh, baun nah, sagan jo Samsir. Ndak sagan Bang jo Samsir ah. Rita. Rita Fatmalasari. Rancak bana ko ah. Piak taragak jo Rita tu. Iyo. Tapi nyo lah balaki je lah. Nyo di Padang apo, Bang? Yang di Bukik Tinggi. Oh, itu talewat dulu mah. Batua ah. Bah, apo caro Google Map, oke. Doyok marantau. Tu diulah siapo tu mah? Ah, si, lupo lo namo karambia tu mah. Ndak, Samsir tu lah anyuik tu mah. Lah mintak surek anyuik patang, tibo ka rumah surek anyuik. Nah, Gambang. Gambang sampai kini ndak nampak puncak iduang tu. Antah kama pai. Antah lai ado atau indak lai. Mbok ndak ancang-ancang piang liah tu lai mah. Oh, onde. Semoga baik-baik sajalah Sumbar ko ndak yo. Jauah dari bencana ndak yo. Ko lah bara hari ko, ujan ka ujan ni hari yo. Ah, batambah lonsor jalan putuih. Ah, nan untuak ka depannyo jan lah, lah mah. Jalan Doyok tambek jadi yo. Aturan barangkek Doyok, ndak di barangkek tu. Alah saminggu tagak. Jalan putuih ka putuih eh. Sitinjau jalan macet lo. Makan. Kalau lapa paruik, cari kadai nasi. Tibo di kadai tu, tanyo, "Ah, samba niang yo?" "Etek e lah, samba etek yo." Kalau ado talua dadar, yo, talua dadar yo. Makan ciek, Tek, yo. Langsuang nyo tambua sakali yo. Buliah ndak mintak-mintak duo kali tu. Ah, makan lai. Model ko ah. Nah. Apo tu? Jan lah, inyo galak ni Samsir tu. Cakek yok jadi. Mudah-mudahan Sarok Kacang batambah followernyo, semakin jaya ka depannyo. Amin. Untuk penonton, semoga penonton betah dan nyaman nonton video-video singkat Sarok Kacang. Untuk player-player Sarok Kacang, semangat taruih ngontennyo, walaupun tanpa ado Doyok. Doyok kini ko sibuk karajo, baa lai. Tu nyo anak etek tu, tu nyo tasasak nyo, ha, lapeh rayo, ha. Tu tapaso yok mancari modal lu, ayo karajo yok kini lu. Onde. Bang Jin ni lah pai lo nyo. Ayo Bang Jin yang pandai tu nyo. Kalau Bang Jin tu yo, tu santiang so di kap nyo. Oke. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.